statement hte KNO mung si rai nga ai, jan Lahu masin hku na, woi awn hti ya na ahkying aten hte, jan Lahu masin hpe hkra la Jinghpaw Wunpawng amyu sha hpung htan hta, 2016 ning, August shata 10 ya, Shaloi shagan 8 hte nna, ndau shaga let ga, nhtoi, 2016 ning, August shata 7 ya, nambat 1. Dai ni na Wunpawng amyu sha ni a shaloi shagan 8 hta, sa hpyi shang lawm nga ai Japan ni mung du kadai a sagu re mung hte, nu wa ni yawng hte, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hku, shaloi shagan 8 hpawng lama, shabyin shatai kawmti kaw nna, chyeju dum hkungga jaw dat ai rai. Nambat 2. 1975 ning, August shata 10 ya, shawng nnan na KIO Hkungyaku, KIC ningbaw kaba, GOC Lahtaw Zau Sen, asak ap nawng mat ai nhtoi hpe yawng a matu hkayawm ai hku nna, shaloi shagan nhtoi hku masat hpyi da sai rai. Nambat 3. Shaloi shagan masat nhtoi gaw, Wunpawng mungdan hte Wunpawng amyu sha ni a rawt malan hkrunlam labau hta hkrai shamat kau kamai ai, ahkyak dik htum ai masat nhtoi rai nna, Wunpawng amyu sha ni a labau ban hte ban, hkungga masat masa galaw na ra na nhtoi rai nga mu ai. Dai ni na nhtoi hte, Wunpawng amyu sha ni hte Wunpawng mungdan lahkung na matu, amyu sha rawt malan majan hta asak ap nawng ai mat wa sai ningbaw ningla ni, rawt malan magam bungli a majaw asak si tsun mat sai mung shawa masha ni yawng hpe shagrau sha-a myit dum hkungga jaw ai nhtoi rai nga mi ai law. Nambat 5, Wunpawng amyu sha ni hkap la ai ningdaw mung kasa hpe tup hkrak hkan nang hkan sa nga let, Wunpawng mungdan shanglawt magam gun ai yawng gaw, tinang a ginra hta rawt lai shang kajik dik up nga ai Myen asuya shingtap hpe n hkrit n tsang, grau gran ra, ninghka shingla atsat nga ai ni? Wunpawng mungdan shanglawt magam gun law law gaw, amyu sha rawt lu lam magam ningsang dik hpe kajak lana re ai majan gasat gala, hpyen man hta grau gran, dawn jan hkra gun hpai let, amyu hte mungdan a matu asak ap nawng lai mat wa sai. Dai zawn, magam dik gun hpai let, laklai dawn jan ai hku nna asak ap nawng lai mat wa ai ni hpe laksan hkungga jaw ai nhtoi mung rai nga ai hte maren, Japan mung du nu wa Wunpawng sha ni mung, Wunpawng mungdan awng dawng shanglawt lu ai shani du hkra, amyu hte mungdan a ntsa ga sadi dum let, tinang dan di lu ai maga hku nna, Wunpawng mungdan hte Wunpawng mungdan shanglawt asuya hpe matut madi shadaw, amyu hte mungdan a matu asak ap nawng lai mat wa sai shaloi shagan ni hpe mungkan ring nga ntsa, hkungga jaw chyeju dum nga ga, ngu shatsam ga hte hkungga ga rai. CEC kawmti, Jinghpaw Wunpawng amyu sha hpung.